Is gná lá atá ann agus tá gach rud cear go leor. Ach go tubann tosnaíonn an talamh ag bogadh fút. Tá an feirgnamh ag glúscáil thaobh go taobh. Tá crit talún ar siúl. Ní tharlaíonn sin anseo in éireann, ach gach lá bíonn creatha talún ar siúl, agus bolcán ag brúachta in áiteanna eile timpeall an domhan. Ach cén fá? Le sin a thuiscint caithfidh muid leabhar faoi theas. Tá uisce te sa fota seo. Léir céir do Hoirlíns don píosa papar ó sa ceann. Casann sé timpeall mar go bhfuil te ag teacht aníos ón bota uisce. Níl an tír te chomh de lú is atá an tír fór timpeall agus mar sin ordíonn sé. Cred é nó ná cred, tá an rud céine ar siúl faoin talamh. Is trí go leor an phleanéid tá sreathna ar a thugtar an mantlín, an críomha agus an críoste atá an te. Seasan muide ar threath tánaí soladach ar a thugtar an screabh. Ach ní físa bháin soladach é an screabh, tá sé déanta suas de phlátaí difriúla. Faoin screabh sa mantlín tá clocha láite ar a thugtar magma. In áiteanna ina bhfuil sé níos tó, ordún ón magma dír cosú leis ón airteag ordún ón uisce. Nuair a bhogann an magma, brúann sé na plátaí atá ag suí agus sleamhnaíonn siad timpeall. Thar na milliún bliain tá an fórsa sin tar éis dromchla an phleanéid a bhogad timpeall. Mar hampla scar an Afric ó America has agus níos déanaí tháinig America has agus America thua le chéile. In áiteanna eile tagann gá pláta le chéile agus brúann siad an talamh suas le sléibhte a dhéanamh. Hála sin na milliún bliain ó hin nua a bhúil an India an cuid eile don Áise agus rinne siad na Himalaya na sléibhte is iade ar domhan. In áiteanna eile a bhís bhíonn gá pláta ag sláinú in Ayakila. Nuair a bhogann na plátaí go tubann bíonn crit talún an. Ónta bíonn barna sa scrap agus is féidir leis an magna teacht a níos go dtiomchla an domhan. Tuirtear bolcán ar na hásanna seo. A rís tá an talún anseo in éireann nach bhfuil bolcán sa tír seo ach bhí siad an fadó.